berkunjung ke Indonesia bukannya jumpa orang yang sombong. Saya jumpa orang media sosial ni semua menipu, guys. Semua menipu. Apa yang saya cerita ni, cerita straight daripada hati saya tau. Apakah benar orang Indonesia itu begitu ramah, paling ramah di dunia? Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera guys. Welcome back to my YouTube channel guys. Oke guys, kali ini kita akan teruskan lagi membuat beberapa video reaction mengenai tentang orang Malaysia yang berkunjung ke Indonesia. Apakah benar orang Indonesia itu begitu ramah, paling ramah di dunia? Dengan judulnya yaitu adakah orang Indonesia peramah? Pengalaman orang Malaysia ke Indonesia. Dan ini guys merupakan dari channel yaitu Khairul Onggon. Jangan lupa guys, seperti biasa like, comment, share dan juga subscribe di dalam channel ini guys. Seperti apakah ya ceritanya tentang bagaimanakah, apakah benar orang Indonesia paling peramah, paling ramah di dunia? Tanpa berbasa-basi, ayo kita sama-sama nonton di dalam video pada kali ini. Yuk guys. Oke guys, dengan hitungan 1, 2 dan 3 guys. Setakat ni pengalaman saya sewaktu berkunjung ke Indonesia bukannya jumpa orang yang sombong. Saya jumpa orang yang cuba nak berkawan lagi adalah. Kalau kita nak kenal sesuatu budaya ataupun nak kenal sesuatu negara tu, sebaik-baiknya pergi travel dan tengok dengan mata kepala sendiri. Dari Malaysia ya? Ya, daripada Malaysia juga kan. Lepas tu perempuan tu boleh cakap, saya dulu kerja di KL. Oh, pernah kerja di KL. Wow, mantap. Khairul Onggon. Khairul Onggon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khairul Onggon. Channel ni sebenarnya adalah channel mengenai vlog, reaction dan juga berbagi info, berkongsi maklumat. Pada hari ini saya tak buat reaction. Hari ini saya nak share pengalaman saya tentang satu trip ke Medan pada tahun 2010 lah, ataupun lebih tepat 26 Januari 2010. Waktu tu saya pergi berdua je dengan kawan saya iaitu Abdul Rahman. Sepatutnya datang berlima tapi disebabkan ada banyak kekangan sahabat-sahabat lain tak boleh nak join, akhirnya tinggal 2 orang je. Ini pengalaman pengalaman. Saya share ini pengalaman menurut pemerhatian saya, menurut pendapat peribadi saya. Bukan mewakili siapa-siapa Persoalan pertama sewaktu nak pergi ke Indonesia, bagaimanakah layanan orang Indonesia sebenarnya? Macam mana orang Indonesia ni orang kata apabila berdepan dengan orang Malaysia yang datang ke sana? Itu yang menjadi persoalan sewaktu nak pergi ke Indonesia. Waktu tu saya macam perasaan sedikit takut pada gementar macam kan, nervous sebab kita tak tahu macam mana dengan budaya orang, macam mana penerimaan orang di sana. Sesampainya kami di Bandara Medan yang lama, bukan yang baru. Sekarang airport dah baru. Kami menaiki taksi, kata silap Bluebird, taksi yang warna biru tu, tak tahu ada lagi ke tak, dan menuju ke hotel lah. Panjang perjalanan ke hotel tu saya macam wow, inikah Medan Indonesia? Gedung di sana sini, bangunan di sana sini, betul-betul macam buka kita punya fikiran tu. Kita datang ke tempat orang lain, tengok suasana yang berbeza lah bagi saya. Sebab perkara pertama yang saya perasan adalah dia punya trafik ni, maksudnya lalu lintas yang ada dekat situ. Jalannya sangat sibuk ya Allah. Dan di sepanjang jalan tu saya boleh nampak ada pelajar-pelajar sekolah melintas jalan. Lepas tu ada orang berniaga di kaki jalan. Melihat ada KFC, tapi KFC-nya ada tulisan lain. Kalau di Malaysia KFC sedap hingga menjilat jari, tapi di sana KFC jagonya ayam. KFC jagonya ayam ya guys. Semua tu macam wow, macam satu pengalaman yang best lah bagi saya kan. Ini pendapat ikhlas saya lah. Kalau saya ni, saya minta maaf lah sebab saya bukannya pandai bercerita, tapi saya cuba sampaikan sebaik yang mungkin lah. Pada hari pertama guys, kita orang sampai, kita orang check in hotel, kita orang terus merayau tu. Merayau ni maksudnya jalan-jalan lah. Dan kita orang naik merayau ni round guys. Merayau, jalan-jalan, round. Okay guys, semua jenis public transport. Yang macam beca tu apa dipanggil, yang motosikal. Lepas tu saya tengok gambar. Apakah sini ada bajai guys? Kayaknya yang ketika Uncle berada di Jakarta, karena di Jakarta tu Uncle pernah menaiki transportasi yang bernama yaitu bajai. Tapi kalau di sini di Medan kayaknya bagaimana? Apakah seperti itu ada bajainya itu di kota Medan? Ayo
turunkan di ruangan kolom komentar. Lepas tu kami naik kenderaan seperti dipanggil bus yang Bus? van yang ada ramai penumpang tu. Okey. Yang satu lagi kenderaan yang macam saya nak cakap macam mana tapi satu pengalaman yang best lah bagi saya sebab kami try naik public transport. Kami Okey. cuba untuk merasai pengalaman bagaimana melalui kehidupan di kota tu dan kami jumpa ramai orang. Sebab yang bestnya sebabkan kami pergi sana bawa kamera tau. Kamera waktu tu kamera zaman tu kameranya besar-besar kan. Okey. Adakah orang Indonesia sombong? Jawapan dia tak guys. Setakat ni pengalaman saya Apakah orang Indonesia itu sombong? Tidak. Guys. waktu berkunjung ke Indonesia bukannya jumpa orang yang sombong. Saya jumpa orang yang cuba nak berkawan lagi. Nah, saya guys. ingat lagi sewaktu singgah di Masjid Raya Medan kalau tak silap. Okey. Masjid Raya Medan. Tiba-tiba ada seorang lelaki menegur saya. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Ya. So soalan dia ialah, bang, kamera apa ni bang? Saya pun ceritalah, saya bawa kamera Sony apa semua kan. Terus dia tanya harganya berapa apa semua kan. Lepas tu dia pun peminat kamera rupanya. Tapi bukan itu saya nak cerita sebenarnya. Cuma saya nak bagi tahu betapa orang di sana pun sebenarnya peramah guys. Wow. Peramah. Tak sama macam dalam media sosial. Dalam media sosial ni kalau kita tengok yang jenis berantem, orang cakap berantem. Orang yang jadi suka cari gaduh. Orang yang suka bagi komentar yang negatif. Iya, Itu iya. semuanya adalah permainan media je guys. Mungkin media-media Malaysia, Indonesia yang sukakan tajuk-tajuk yang panas, itu menyebabkan netizen Malaysia, Indonesia macam saling bagi komen pelik-pelik yang negatif. Bukan komen-komen pelik-pelik, komen aneh-aneh guys. Begitu. Ya. Berantem dalam media sosial. Tetapi apa yang Abang Carol bagi tahu tadi, dia bilang orang Indonesia begitu ramah sekali kerana ketika di Medan ditegur, disapa guys. Wow. Mantap guys. Tapi dalam realitinya kan Okey. bila kita jumpa orang Indonesia, sebenarnya orang Indonesia ni memang sangat baik guys. So maksudnya kita nak bertanya pun kita tak takut. Memang dia orang sangat peramah guys. So bila dia tahu orang Malaysia, dia siap tunjukkan jalan, siap bagi tahu. Mana ada cakap, bang saya nak tumpang tanya bang, di mana nak beli makan? Tak ada. Memang dilayan dengan baik. Begitu ya, bukan Abang Carol Longgon ya. Okey. Kita orang juga berjumpa dengan beberapa orang lah. Okey. Salah satu tu abang yang menjual cenderahati tu. Saya lupa nama abang ni sebab dah lama kan 2010. Abang ni dia jual cenderahati tau. Cenderahati Oleh-oleh guys. Cenderahati itu kayaknya diberikan oleh-oleh ya. daripada Medan, keychain apa semua yang tertulis kunci. dekat Medan. Dia boleh bercakap bahasa Malaysia guys. Dia Wow. boleh bercakap bahasa Malaysia. So bila kita orang sembang cakap, abang memang Sembang tu maksudnya nongkrong, bukan nongkrong, ngobrol ya, ngomong, bercerita ya, kayak gitu. Oke guys. dari Malaysia ke Indonesia. Saya Indonesia bang. Dia Oh. cakap. Tetapi saya dah lama bekerja di Malaysia. Di situ dah timbul satu keramahan tau. Sebab dia tahu bercakap dalam bahasa Malaysia. Apa yang warning? Dan kita orang pula bercakap dalam bahasa... Mak bateri nak habis semua. Okay, cakap bateri nak habis. Sekejap, kita sambung kejap lagi. Okay, Sempat sambung lagi. balik cerita kita tadi. Okay. Maaf sebab memory full. Sebaik saya nampak kamera blinking beritahu memory full. So cerita kita kat mana dia? cerita di mana? Orang Indonesia. Okay. Okey. Sama balik cerita pasal yang abang tadi tu. So Okey. abang tu dia bercakap dalam bahasa Malaysia. Oh, So okey. kita memang terkejut lah. Kita orang memang terkejut cakap, ada juga dekat Indonesia ni orang Indonesia yang boleh cakap bahasa Malaysia. Rupa-rupanya abang tu dia pernah bekerja di Malaysia. Bukan tu saja. Kita orang pergi dekat satu mall dekat Medan. Saya lupa nama mall tu. Okey. Penjual minyak wangi guys. Minyak wangi sewaktu tengah tengok barang apa semua kan. Okey. Tiba-tiba jurujual perempuan datang dari Malaysia ya. Ya, daripada Malaysia juga kan. Lepas tu perempuan tu boleh cakap, saya dulu kerja di KL. Oh, pernah kerja di KL. Okey. So ramai lagi orang-orang Indonesia yang kita orang jumpa sebenarnya yang macam sangat peramah lah. Serius cakap. Ada orang ni memang sangat peramah. Ya, yang ya. mana macam waktu tu persepsi saya terhadap Indonesia Persepsi, pandangan guys, pandangan. berubah sama sekali. Daripada takut tadi, saya jadi rasa macam aku nak datang lagi sinilah, aku nak datang sini lagi, aku nak datang Indonesia lagi. Wow. Macam tu. Dan betapa bestnya kalau kita ni jenis yang minat foto, ambil foto, ambil gambar, di mana kamera menghala untuk ambil gambar. Di situ kalau ada orang yang nampak,
pasti orang tu tersenyum depan kamera. Serius memang orang cakap, oh insya-Allah. Ini salah satu pengalaman yang best lah. Tapi di Indonesia ni setakat ni yang saya pergi, Medan memang best. Semuanya adalah pengalaman-pengalaman yang membuatkan saya berfikir betapa macam seronoknya dapat pengalaman yang tak boleh nak gambarkan dengan kata-kata. Keramahan dia, suasana dia, makanan dia, budaya dia, semualah. Saya nak cerita pun tak pandai lah, tapi kesimpulan dia ialah kalau kita nak kesimpulan rangkuman guys, kayaknya Abang Khairul akan rangkumkan secara keseluruhan penceritaan ya, apa yang diceritakan pengalaman datang ke Medan, Indonesia guys. kenal sesuatu budaya ataupun nak kenal sesuatu negara tu, sebaik-baiknya pergi travel dan tengok dengan mata kepala sendiri. Benar. Bukan kita tengok hanya di internet, tapi datang tengok sendiri. Betul tak apa yang seperti dalam media sosial cakap apa semua. Kadang-kadang media sosial ni semua menipu guys. Semua menipu. Kadang-kadang sebab tu kalau saya tengok komen negatif, saya baca dan saya hormat pandangan kalian yang memberikan komen-komen, sebab kita ada kebebasan untuk bersuara, tetapi janganlah sampai menghina ataupun merendah-rendahkan bangsa ataupun negara. Tak kira lah dia orang Malaysia ke, dia orang Indonesia ke. Kesimpulan dia memang di Indonesia ni sebenarnya sangat harmoni guys. Sangat harmoni, sangat best lah untuk diceritakan sebenarnya. Actually apa yang saya cerita ni, cerita straight daripada hati saya tau. Saya tak ada buat skrip, saya tak ada nak rancang apa semua. Memang tak sempat nak rancang apa saya nak cakap sebenarnya. Saya cuma berdasarkan ada foto di depan sini, foto-foto yang saya ambil sewaktu di Medan. Banyak. Kalau tanya saya, adakah nak ke Indonesia lagi? Jawapan saya, yes, saya nak pergi Indonesia. Okey, nak pergi mana Sumatera, Bandung, Bali, dan mungkin saya akan pergi Medan. Tapi sebenarnya ramai orang Malaysia tak tahu ada satu tempat nama dia Brastagi. Brastagi? Memang best gila. Part tu nanti insya-Allah kalau saya bercerita macam ni, saya akan sharekan gambar-gambar dan pengalaman saya di Brastagi. Kenapa saya cakap Brastagi best? Tunggu. InsyaAllah saya akan share kepada kalian. Ini hanyalah sekadar perkongsian pengalaman saya ke Indonesia lah. Terutama sekali ke Medan, Brastagi dan Danau Toba. Tapi Danau Toba ni part yang paling sedih sekali. Kenapa? Itu pun saya akan cerita nanti. InsyaAllah. Okeylah, itu saja untuk kali ini. Perkongsian pengalaman saya ke Indonesia. Sebelum saya mengundurkan diri, saya mohon maaf sekali lagi jika saya ada tersalah tutur kata ataupun tersilap fakta. Yang baik itu datang daripada Allah, yang silap itu datang daripada diri saya sendiri. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye. Bye bye. Bye bye Abang Khairul. Best guys, best. Mantap. Wah. Oi. Oke guys, demikianlah sebentar tadi video dari channel Khairul Onggon guys, salah satu YouTuber reaction dari Malaysia yang sentiasa memberikan informasi reaction tentang Indonesia, budaya, bahasa dan sebagainya guys. Salah satu untuk mendapatkan edukasi dan juga manfaat kepada kita semua guys. Apapun ini adalah merupakan pengalaman Abang Khairul Onggon pada tahun 2010 beliau pernah datang ke Indonesia. Lokasinya itu adalah di kota Medan bareng dengan teman-temannya yaitu seramai 2 orang termasuklah Abang Khairul, dan menceritakan betapa ramahnya, betapa kagetnya melihat suasana yang berada di kota Medan guys. Jadi ini merupakan salah satu bukti bahwa orang Malaysia berpandangan jujur ketika berada di kota Medan, mengatakan bahwa orang Indonesia begitu ramah sekali karena apa yang mereka dapati, pengalaman-pengalaman yang ada di kota Medan itu, mereka dilayani oleh orang Indonesia, disapa, ditegur guys, dan terus menjadi kenalan dan sebagainya. Ini merupakan salah satu juga bahwa kita melihat bukti orang Indonesia di kehidupan yang realitanya itu sangat-sangat begitu ramah sekali guys. Betul apa yang Abang Khairul bilangnya, yaitu kalau kita lihat di dalam media sosial dan sebagainya, pasti akan ada beberapa hal berantem dan sebagainya karena beberapa isu dan sebagainya, tetapi bukanlah ia sebagai satu ukuran untuk mengatakan Indonesia dan juga Malaysia ini sangat sulit ataupun sangat sukar sekali untuk bersahabat. Tetapi bila kita ketemu dengan orang Indonesia, apa yang kita mau belajar suatu hal, budaya, bahasa dan sebagainya, kita perlu datang terus ke Indonesia. Seperti juga uncle dan juga teman-teman, apabila uncle datang ke Indonesia, sejujurnya memang ada perasaan takut perasaan orang bilang yalah gementar, nervous kayak gitu guys bila sampainya sesaat kami ke Indonesia. Lokasi uncle pula yaitu di Jakarta, pasti akan
ternyata wah kayak gini guys ya, di kota Jakarta dengan orang Indonesia yang begitu baik sekali dilayani ya, dan juga sentiasa ingin berteman. Jadi itu salah satu perkara yang harus kita menampakkan bahwa Indonesia itu, orang-orang Indonesia itu begitu baik hati ya, ramah, sentiasa membantu dan sentiasa ya menjadikan ya orang luar, tetamu dari luar yang saya selalu membaca dalam media sosial, tamu dari luar negara datang ke Indonesia akan dianggapi sebagai raja guys. Yang penting janganlah kita bersikap sombong, jangan kita bersikap bahwa kita ini adalah orang yang paling nampak ya terlalu terlebih kayak gitu guys ya. Dan dia mengatakan juga bahwa pasti akan datang lagi ke Indonesia, dan Uncle juga pasti akan datang juga ke Indonesia insyaallah guys. Dengan adanya video kayak gini, kita akan dapat lagi merapatkan lagi hubungan silaturahmi sesama kita, negara kita, di antara Malaysia, Indonesia dan juga Malaysia. Jadi guys, itulah pengalaman orang Malaysia, Abang Khairul Onggon, teman Uncle dalam dunia YouTuber reaction ya. Jadi ini sebagai salah satu perkara yang harus kita jadikan sebagai satu manfaat, bisa memberikan edukasi, berbagi pengalaman, dan yang sudah pastinya kita akan sentiasa melangkah menjadi negara yang sentiasa ya bersahabat sesama kita di antara Malaysia dan juga Indonesia. Oke guys, menurut kalian bagaimana cerita pengalaman dari Abang Khairul Onggon, orang Malaysia, salah satu YouTuber reaction dari Malaysia? Kalian boleh turunkan di ruangan kolom komentar. Insyaallah guys, itu saja dari Uncle. Kita akan bisa ketemu lagi di video akan datang guys. Sampai jumpa lagi. I love you Indonesia, I love you Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.